Ҫумӑр ҫунӑ хыҫҫӑн ку вырӑнта малтан ҫынсене пачах та курма ҫукчӗ. Халӗ вара кӗркунне алӑкран шакканине пӑхмасӑрах Атӑл хӗрринче уҫӑлса ҫӳреҫҫӗ. Афанасьев урамӗнче, Мускав проспектӗнче пурӑнакансемшӗн паян Атӑл хӗрри – юратнӑ вырӑн. Господин тата Любовь Радковсем уҫӑлма тухсан тӳрех кунта килеҫҫӗ. Вӗсем малтан кӗрлӗ-ҫурлӑ пылчӑк ҫӑрнине, ҫӳлелле хӑпарас пулсан вырӑн-вырӑнпа тӑватӑ уран та упаленнине кула-кулах каласа пачӗҫ. Картлашка вырнаҫтарнӑ хыҫҫӑн мӑшӑр хӑйсен юратнӑ вырӑнне час-час килет. Халӗ вӗсене ҫумӑр ҫуни те чӑрмантармасть. Ҫак пусма икӗ пысӑк ҫаврӑм тусан тӳрех студентсен хули патне тухма май панине каласа пачӗҫ уҫӑ сывлӑшпа сывлама тухнисем. Андрейпе Ольга Ивановсене те час-часах Атӑл хӗрринче ҫӳренине курма пулать. Вӗсене ҫак картлашкана туни Амазони паркне лекме май панӑшӑн килӗшет. Ҫамрӑксем вунӑ кун каялла ҫеҫ кунта пусма пуласса ӗмӗтленменни пирки палӑртаҫҫӗ. Нумай пулмасть Амазони паркӗнче республика ертӳҫи пулнӑ хыҫҫӑн ҫак ырлӑх ҫитнӗ иккен. Михаил Игнатьев парка килекенсен ыйтӑвне пурнӑҫласа яваплисене ку вырӑна тирпейлеме ыйтнӑ. Кӗске вӑхӑтра туса пӗтертӗмӗр ҫак лестницӑна. 19 сентябрьте уҫрӑмӑр. И ҫынсем халь ҫак лестницӑпа усӑ кураҫҫӗ. Вӑрӑмӗшӗ 30 метр ку лестницӑн, сарлакӗшӗ метр ҫурӑ. Где-то перепад пулать 5-6 метр ҫак склона. Ҫавӑнпа подходсене лестницӑна асфальтовый крошкӑпа ҫул турӗҫ Дорекс работникӗсем. Ҫакӑ вӑхӑтлӑх ҫеҫ. Кунта малашне пӗтӗмпе асфальт сарма планлаҫҫӗ. Картлашкана та вӑхӑт иртнӗҫем ҫӗнетеҫҫӗ. Паллах, сусӑрсен ыйтӑвне тивӗҫтерсе Атӑл хӗррине кӳмепе анмалли ҫул та пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов.